Ah, ndikhulupirira kuti tonse tili bwino. Ine lero ndikufuna ndiyankhule izi ngati mmodzi okonda chipani cha DPP. Akuluakulu omwe muli ndi mphamvu, omwe muli ndi kuthekera, chikumbumtima chizikugwirani. Panopo ni miyezi 5 to miyezi 6 kuli achinyamata ambiri, kuli azimayi ambiri, kuli azibambo ambiri omwe anatumikira chipani chili mtima wawo wonse. Sitinena kuti ndiye kuti anthu amene wawa ndi woyenerera kuti azigwira ntchito pena paliponse, koma mukakhala mudziganizira kuti Amalawi anatikhulupirira chifukwa chani. Mulipo anthu angapo mufuna mbwerezenso ma mistakes anachitika kalekale. Yomuona nyamata kapena msungwana omwe anayikapo effort kuti akalankhula ndiosokoneza kapena kudana ndi usogoleri. Ndinu omwenu munapangisanso chipani kuti chichoke mboma chifukwa cha machitidwe anu, kuzikonda kwanu, kuzikundikira kwanu, kuziganizira inu nokha. Simuganizira ana ache ovutika, omwe anayika mutu wawo panjanji, omwe anamangidwa, omwe analuza katundu wawo. Mukaona amene aja lero ndi adani anu. Mukaona amene aja kuti ayimbe foni simuyankha. Lero anthu onse aja omwe ankavutika aja lero ndi adani anu. Mwapeza azinzano anyuwani, mwapeza azinzano omwe mukuona kuti ndi anzeru zochuluka, koma chinthu ichi chikavuta amavutika ndi ana. Ena anu mmakhala mmabisala kwa basi. Muliponso ambiri omwe ngakhale lero mukuoneka muli kusogolo kuti niyo ndinu achipani, mumakonda a president, kumbalinso mmatumikira ku chipani china chicha. Timakuziwani matsiku omwe akubwera atiza kulozani kuti awo mudabisalatu. Lero ndomwe muli pantunda kumaoneka, mumakatenga magulu, ena mukutenga zibwezi zanu, ena mukutenga ana zibwezi zanu, mwagundika kupanga zonsezo, koma mudziwe kuti tsiku lina lache. Ine ndimalankhula izi because sinimaopa kuti kuopa, koma timangopereka ulemu. Komanso sindikulankhula izi ngati meya, ndikulankhula ngati Isaac Jomo, yemwe amakonda chipani cha DPP, amayenda nacho pa mavuto pa mtendere. Ndikumamva chisoni kwambiri, ndikumamva chisoni ndi ana omwe anayika mitu yawo panjanji. Simuwapasa mpata lero azimayi omwe anayika mitu yawo panjanji. Lero mwamba ukatenga uko azichamwali anu. Lero mukuti mukufuna ma professional. Titokoze, ndimathokoza kwambiri ya president APM, koma zizonse bwana zomwe angapange mwayi okha amadaliranso anthu ena. Anthu amenewo, kagulu ka anthu amenewo, moyo wa greed omwe munali nawo kalekale uja, omwe mmazikundikira china chilichonse, leronso mwayambaso kamoyo kamene kachako. Kodi tipita kuti? Malo moti muyitanise lero, taonani zomwe zachitika maprimary kuchileka kucha. Anthu tikumasonkhirana kuti tigule nsalu za kampeni pomwe chipani chili mboma. Nzomvetsa chisoni kwambiri. Malo moti tifatse, tiyambe kukonza chipani, kuyangana ma structures acho kuti ali pati titani. Muli busy nonsenu kumangopanga zanu chifukwa choti zikuyenderani.
muzimvere chisoni kwambiri. Ndiziwa ena muchuluka nzeru ndi audio yanga, koma ine ndimayima pa chilungamo ndikulankhula chilungamo, because I'll lose nothing and I always stand for the truth. We need to change as DPP. We need to change our mindset. We need also to believe that people believe in us as the party, because they thought that we are the ones who are going to help the people who has been suffered for that 5 years. So they are waiting to see the changes. When we are talking about changes, we are not talking about only the president. Some of us who loves the party, who belong to the party, we need to give a new picture to the people. We need to give the people hope. Anthu akumalawi anakhulupirira a president, and anakhulupirira kuti ife tikalowa mboma tipanga zinthu zosinthika chifukwa tinaphunzirapo. Koma mulipo ena achi paibe chomwe munaphunzira, and apapa ndambokhulupirira kuti fisi ndi fisi basi sangatsinthayi. We thought kuti mwaphunzira zilango zomwe zinaonesedwa zija, mmene zinachitikira zija, mwaphunzirapo mmene MCP inatulukira mboma, koma you are still doing the same mistakes. Mudziwe Yesu ndophunzira achi. Muziakonda a president ndi mtima wanu wonse. Chifukwa mukamakonda a president achi simapanga mistakes omwe mukupanga. Musaganize za mimbano ndi ana anu. We need zinthu zisinthe ku Malawi kuno, anthu aone kusintha, anthu azikhulupirira kuti chomwe tinavotera chicha ndichi chomwe chikuyenda. Bwana paokha sangasinthe china chilichonse, aziyesesa mwina mwe, koma inuyo omwe muli musi sinthani maganizidwe yanu. Tiyena anthu asamangotinena kuti ife ngolephera ya. Ndidziwa kuti enani mukwiya, ndiponso mukwiye kwambiri, ndiponso sitisiya kuzuzulani. Until you need to change. Mubwerere muzikumbukira kuti kumbuyo kwanu nchenche mati kumbuyo kwabwino kusogolo kwabwino. Mwagundika atu kwambiri, mwagundika, ndiponso nanunso mulibe chisoni. Mwagundika, habari chonde tenti yangane mbuyo kuti kumbuyoko kuli ana angati, ana amene amamva chikuwawa bwanji.